Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Ukua aappalungusersunik qernertortarisaartunik atortut IT-79 Nuumminngaanneersut Inuit Timersoqatigiiffiat 1979-ernisaq. Taavalu UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Uani unamminermi unammisut malinnaaffigivagut. Muminnermi IT-79 arfinileraaqavoq. Taakku isertitat inunnut arfinilinnut agguataarluarsimasorujussuupput. Malik Pedersen, Niklas Sommer, Siku Fleischer, René Thomsen, Jørgen Kreutzmann kiisalu Ilataannguaq Mørch. Taakkuupput muminnissaq sioqqullugu IT-79 isertitaanik isertitsisuusut. Mumereernermi takanna Hans Christian Dam Tabola siulliulluni arsamik aallartitsissalluni IT-79-imiit piareersimavoq. Unammineq pissanganarujussuartutut taaneqarsinnaanngilaq, tassami uani puljeminni ukua nummer 1-iusoq, nummer 5-iusorlu imminnut unammipput. Suu. Kisianni UB-83 maannamut suli isertitsinngilaq, taamaattoq målit napasuat. Aap. Taavalu qisuttaasut katiganerat eqqorlugu isertitsingajavittaraluarput. Aap. Iluatsinngilaaqattaaginnarlugu. Aammalu Karl Abelsen aamma ataasiinnaanngitsumik assiinikuuvoq. Tassa unikaallattoqarniariartoq, silaannarissaalluni patorsuit ilai ammatikkallarneqalaartaramik. Aamma qularnanngilaq ullumi kingusinnerusukkut unamminerit pissanganarsinnaalluartut ingerlaleriarpata suli inoqarnerulerpat Inussivik aamma kissangaatsiarumaartoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Nutsiaq Kramer Lassen. Ai, taanna. Taanna tunilluataaqalugu. Hans Christian Dan Boller. Saaffiup teqeqquaninngaanniit. Marco Lyngemut. Tunniuteriarneqartoq anisiinnarlugu. Imaluunniit måleriarnerpoq. Aap. Nutsiaq Kramer Lassen. Sinaatigut arsaq anivoq. Taamaalillunilu Marco Lynge. Takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Nutsiaq Kramer Lassen. Aammalu Hans Christian Tante Paula isertitsivoq IT-79 arfineq-marloraartillugu. Målimiittuusup ilimatsaateqqagunaraluaramiuk qeqqanooriassagaa. Aap. Taamaattumik una. Suu. Nalunartumik ima akunnattumik sukkassusilimmik. Suu. Arsaq isimmikkamiuk. Niui akulloqqullugit. Aamma assorniartorneqannginnera ima. Suu. Naammagittaalliutigerpasilaarpaa. Ilataannguaq Mørch. Taanna periarfissarseqqingajavikkaluarpoq. Ilataannguaq Mørch suli. Uanili ilataanngilaq. Ilasiarisaa allarsanngitsoorami. Suu, suu. Nammineq uanngaanniit iserteriarsinnaanngivikkunaraluarpaa. Joo. Hans Johan Olsvig. Periarfissarsiorpoq. Torrallavillugu. Suu. Unitseriakkani tunniukkamiuk Malik Hansen. Taamaalilluni ingerlaannaq. Kim Tue Krim. Naginneriarsallugu piareersaleruttortoq. Inutsiaq Kramer Larsenip una siulliuffigivaa. Nimo Thomsen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Minutsit marluk sinnerlugit tassa ingerlareerput mumereernermi Julius Motzfeldt Nimo Thomsenimut. Marco Leibhardt. Teqeqquaniit IT-79. Arsamik aallartitsissaaq. Anne Lynge Thomsen isertitseraluarpoq iluatsinnagu. Uu. Timut, tunniuteriarneqarpoq Nimo Thomsen. Arsaq apuunnavippaa. Suu. Nimo Thomsenip muminnissaq sioqqulluguli periarfissat una qassissarigaluarnerpaat. Aap. Aamma sakkortoorujussuarmik periartaramiuk. Aamma inissilaarinnarsinnaassagaluarpaa taama sakkortutigisorsuulluni. Oj. Kim Tue Krim isertitseraluarpoq målit uniorujussuarnit. Maina. Aallarsarniartoq kisianni. Suu. Rene Lynge Thomsenimut. Rene uteriittorujussuusarami. Aap. Unali tunniuteriakkit iluatsinnagu. Maannakkut aamma Johannes Thorleifsen isersimaqataavoq. UB-83-ermiuni. Johannes Thorleifsen isertinneqarsimavoq. UB-83. Arsaarseriaanermini maani ujartuungajavippoq. Aamma isersimanikuunani sivisuumik. Immaqa kissassernermiit minutserparujussuit. Aap. Qaangiutereersut. Timi soorunami aamma piarivinniaqqaartarpoq. Aap, ippigisaqalaareersimanngikkuni. Suu. Julius Motzfeldt. Periarfissarsiorpoq. Naagga. Maattoruna Marco Leibhardt. Ja. Iserteriarsinnaavaa. Aammalumi normillugu misililluinnaraluarpaa. Piariipallattoqarporli. Sinaaniit IT-79. Arsamik aallartitsissaaq. Takanna Qulutannguaq Titussen isersimaqataavoq. Ulluni tulliuttuni pisariaqartinneqassagunaqigami uani unamminermi isersimavallaanngilaq Qulutannguaq. Aap. Suu, sukkasoorsuuvoq taavalu. Salerillaqqilluni. Taanna Anutsiaq Kramalaisen arsaq akunneralugu imminnut tapornerminni passarnissuminik ippigisaqalaareersoq Johannes Nielsen aajuna. Singernermiu immaqa sangusuuallappoq. Kisianni imatut taarserneqartussatut. Suu aamma misigigunannginnami isersimaannalersarpasippoq akanna aquissimalaaruarpoq. Aamma målmandi aappaa annernikuugami. Aap. Qulutannguaq Titussen iliminilli tunisaqarani. Sinaaniit UB-83 aallartitsissaaq. Takanna Johannes Thorleifsen arsamik pulatarluni. Aallerami. Aap. Abel Petersen aallartitsivoq. Arsaq sinaatigut anisimavoq. Taamaattumik UB-83 arsamik aallartitsissalluni. Takusinnaavarma aamma IT-79 arsaq. IT-79-ikkunnut arsaq attuumassuteqalerpat timeouternissaminnik qinnuteqartut. Aap. Uani taanna pissaaq aajuna. Imatut aaqqitassaqarujussuanngikkaluarput. Aap. Kisianni qanoq siunertaqartumik una unikkallarneq atorniarneraat. Taalaariartigu Malik Mikaelsen immaqa ilaminut oqaasissaqarpoq. Piumaqqinnerulaaginnassaaq ikeqqilluta taanna aftalereerparput. Disciplineqarnerulaaginnassaaq. Maannakkut taanna taamatut atorneruarput eqqissisalaarlugu. Sium, sium, sium taamatut ingerlaat. Imaattoq. Arlaannik ataaseq aallaraangat nueqqittoqartassaaq. Taamaalisoqaqattaaraluarpoq. Aju sakkortuumik tunniukkiartoq aallaqqinnissaat nutaaq nuimaa. Aamma. Suu taamatut iligiit sooq ajugaasussanngortutut inissisimasut kisiannili taamatut inissittut unamminerup naammassinissaa sioqquterujussuarlugu imatut pimoorusserpalaarnerat appariaallassinnaasaramik. Aap. Tamanna iluarsiivigineqartariaqartoq Malik Mikaelsenip noqqaassutigerpallappaa. Abel Petersen isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Aamma torragivara oqartoq disciplineqarnerullutik. Niklas Sommer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Qulutannguaq Titussen. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq sinaanut aneqqimmat. Takanna aamma Niklas Sommer. Karl Tue Grimm nasserneqarluni. Tassa IT-kkut suli periarfissarsiorput. Suu aamma arsaq annaallattaaleraluarmassuk Malik Mikaelsen iluarseeqqusimmat massakkut team timeouternerup kingorna. Arsamik tigumminninnerat siuliiniit sivisunerullattaalerpoq. Siku tassa saamimminni isertitseriartartuugami uani talerpimminni misiliigaluarpoq. Soorlu isertitaa aamma takugipput aap saamiup tungaanut aallariarluni qeqqata tungaanut taakku. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq Johannes Fisker. Maanna isersimaqataavoq. Tassa ukua unammisut naammassippata unammisussat qularnanngitsumik isiginnaartoqarluassagunarput. Suu, tullinnguupput Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal. Suu. Semifinalimut angunniunneq. Naligiinnarneq Nagdlunguamut naammappoq semifinali anguniarunikku. Young Guns Futsal. Oh. Ungasianiit Julius Motzfeldt isertitsivoq. Nammineq målerisaminnik feltip iluaninngaanniit Juliup isertilaaginnarpaa. Oh, minut. Paatsooqatigiimmata sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Qanormitaava naammasseriarniassuaat Nimo Thomsen. Kiisami periarfissat qassissarileraluarmigaanni aap. Nimo Thomsen isertitsivoq. IT-79 qulingiluaraartillugu. Ukua qulingiluat isertinneqartut tassa tamarmik inuttaqarput. Inunnut qulingiluanut agguataaqqissaarlutik. Suu. Tamarmik isertitsiniarpata. Målit sisamat tallimat. Isertinneqassaapput. Siko Fleischer. Nimo Thomsenimut. Julius Motzfeldt. Nimo Thomsenimut. Aamma teqeqquaniit IT-79 aallartitsissaaq. Julius Motzfeldt ajunngivissumik aamma isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli teqeqqup illuaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Siko Fleischer. Karl Abelsen. Mumereernermi soorlu muminnissaq sioqqullugu arsarnerani sanilliullugu suliassakinnerusoq. Suu. Suliakkinneqalaarporli. Minutsit qulingiluat siulliit tassa ingerlareerput. Mumereernermi arsaanneranni nalunaaqutaq arfinermut Nagdlunguaq aamma Young Guns taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 aamma I-69 unammissapput. Taakku tamarmik T-41 I-69-ilu angutit inersimasut futsalimi unammersuarneranni semifinalimut angunnikuunngillat. Qulatannguaq Titussen. Kingumut Niklas Sommerimut. Johannes Fisker. Siumut aallarussuaq periarfissarsissanerluni. Isertitseriarfigineqarsinnaapput ungasianiit. Tamanna Ila Tangguup misilikkaluarpaa. Periarfissangaatsiarsuaq. Qulatannguaq Titussenip uani atorluanngilaa. Arsaq aaneqaqqaalaarallarpoq. Ai. Tallimik arsaq attorneqarpoq. Suu, qasuariarfigisooramiuk. Aap. Umeernermi frispark piliarineqartoq aappaat. Aap. Taakkulu marluk IT-79-imi piliarineqarsimapput. Ungasianiit misilinnguulaaraluarpoq Jens Olsvig. Aajuna uanngaanniit misilissinnaavaa. Carl Peter Thomassen. Periarfissinneqaraluarpoq. Mål napasuat silataatungaatigut eqqoriarlugu anigami. Ila Tangguaq Mørch. Marco Lyngimut. Niklas Sommer. Ila Tangguaq Mørch. Aajuna isertitseriarnissaminut periarfissarsiuleraluarpoq Hans Johan Olsvig. Teqeqquaniit UB-83. Arsamik aallartitsissaaq Johannes Thorleifsen. Unali iluatsinneqanngilaq, minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Taamatut uneqattaarujussuarnata immaqa pausernerput sivisunerulaarniarunartoq immaqa. Suu. Aqagu unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq qulinut aallartissapput. Tassani normu niinngorniutissapput. Kikkut tassani unammisuujumaarnersut ullumi kingusinnerusukkut. Aap, tassa SAK aamma UB-83 tassani unammissapput aqagu nalunaaqutaq qulinut. Taava kikkut inissinniunnernut, femminngorniunnermut aamma syvanngorniunnermut ingerlaqqikkumaarnerat pillugu unamminerit nalunaaqutaq ullup qeqqanut marlunullu pissapput. Taava semifinale siulleq nalunaaqutaq sisamanut, semifinalep aappaa nalunaaqutaq arfinermut aallartikkumaarlutik. Taava sapaatiuppat bronzennanniunneq nalunaaqutaq sisamanut, finale nalunaaqutaq arfinermut. Qulatannguup arsaq målip tungaanut aallarutileraluarlugulu pinerliuallakkamiuk. Aajuna Ila Tangguaq Mørch. Karl Tue Grim. Aammalu Kim Tue Grim. Aap. Anisiinnarlugu. Arsaq ulorianartumik peerlugu. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaata tungaanut. Johannes Fisker. Nico Fleischer aamma isertinneqarsimavoq. UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Anilluinnarnik marloriarluni Kim Tue Grim isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nimo Thomsen, qanormita iliorniassava, nammineq qapuussinnaavaa. Målilli uniulaarpaa kisianni attoqqillanneqarsimavoq. Marco Leibhardt aallartitsereerpoq. Nimo Thomsen. Periarfissarsititsissuarpoq. Marco Leibhardtimut aamma Marco tassa Leibhardt aamma. Isertitsisoq alla. Suu. IT-79 isertitaa qulit inunnut qulinut agguataarsimasut. Tassa taava Marco Lyngilu Inutsiaq Kramer Larsenilu isertitsippata aamma qulutannguatsitsusi. Tupinnartumik pisoqassaaq. Nimo Thomsen. Aappassaa isertitsivoq. Agguataariinnartoqarsinnaanngilarooq. Aap. Taamaasilluni IT-79 aqqanileraarpoq. Sinaaniit IT-79 taanna eqiallatsitsinnguatsiarpoq unammineq mumereernerup aallartisimatsiaannartoq. IT-79 arsaqatigiinnera ataqatigiinnerliuleraluarmat. Aap. Sungiusaasuata arsartuni piumaffigigamigit suli pitsaassuseqarnerusumik arsartariaqartut unamminerup sinnera. Aamma iluarsiallattorujussuuaa tamanna. Siku Fleischer. Una qanormita. Oh. Aamma periarfissarujussuaq atorluanngitsoorlugu Abel Petersen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Målit nikiallalaarsimagunarput imaluunniit orluffiup una nalaa. Allarterneqaqqaalaarniartoq. Siku Thomsen Fleischeriunnguatsiarpoq aamma suu. Thomsenitaqarpoq. Aap. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aamma minutsit arfiniliuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa unammisut tulliit nalunaaqutaq. Nalunaaqutaq arfinermut aallartittussaapput. Soorluuna taakku kissassernissaminnut piffissaqangaatsiarniartut. Suu, uani paanimi ila. Aap, suu. Tassa kisianni Qamani paanituumi kissasserrattarput. Ilaannimi 20 minutsiinnannguaq. Suu. Piffissaralugu. Aamma. Piffissaani imaattortarpoq. Ippassaakkuni ippassaani, aap, ippassaani nalunaaqutaq ajornartorsiutaaleraluarmat kinguaattoortoqarsorileraluarniarlugu. Aap. Aamma tulliuttut piffissaq naapertorlunga aallartippoq. Qujanartumik una unammersuarneq imatut piffissamik. Suu. Kinguaattoorfiunngitsumik annerusumik misigisaqarfiunani ingerlarujoorpoq. UB-83 periarfissarsiorpoq. Naalleraluarpaa ersarivissumik siggassutigineqanngitsumik. Hans Christian Dantabola. Siumut Inutsiaq Kramer Larsenimut. Nammineq iserteriarsinnaavaa. Taannali Jens Olsvigip asserpaa. Minutsit sisamaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Suli isertitsinngitsortatuanut ilaasoq Inutsiaq Kramer Larsen isertitseriaraluarpoq. Imaassinnaavoq isertitsisunut akuuneq angumerigaa. Ole Ternit, una arsaq aallartinneqassaaq. Karl Abelsen. Sinaaniit takanna Jens Olsvig. Uani unamminermi Upernavimmiut isertitsineq misigissanerpaat. Ila. Målip napasua ataasiaannarnagu eqqortaraluarpaat. Isinngeqqatuinnartarluni. Kisianni mumereernermi taamatut periarfissarsineri akuttusoorujussuupput. Takkua Illoraariit suleqatigiilluaraavipput Nimo Thomsenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Rene Lynge Thomsenimit isertitsissutaasumik tunilluaraavinneqarami. Nimo isertitsinavilaaraluariarluni. Aamma isaatitsinnani. Isertitsinerpaanngulerpoq iligiinni. Andersenip initullunilu. Aap. Abelsen. Abelsen, aap. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Rene Lynge Thomsen. Arsaanni una uneqattaarfiorujussuarani arsap tunioraannera sivisuumik ingerlallattaarpoq imaluunniit tunioraattoqarani aninani arsaq sivisuumik arsarfiup iluaniittaqattaarmat taamaattumik. Suu. Aatsaannguaq pisup assigi arsap anisinneri pisarnermit akuttumaarnerugamik. Aamma makkua soorlu uninngatitsinerit, annernerit allalluunniit. Pivallaarneq ajoramik. Suu. Marco Leibart. Aallartinneraniit arsaq isimminnerliorneqarami. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsilerpoq. Minutsit ataaseq sekundit 45 amigaataapput. Tassa aqagu nalunaaqutaq qulinut SAK Sisimiuniit aamma UB-83 Upernavimminngaanniit normu ni-nngorniallutik unammissapput. Nimo Thomsen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Uani iserteriagaa unitsinneqarami taava Nimomut ingerlaqqiinnartoq. Uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Sinaaninngaanniit arsamik aallartitsisoqareersoq UB-83. Arsamik aallartitsivoq Johannes Thorleifsen arsaarneqarlunili. René Lynge Thomsen. Aamma målit uniulaarlugit. Sakkortoorujussuarmik Nimo Thomsenip arsaq isimmikkaluarpaa. Aamma periarfissaq nutaaq. Qaangeriaq. Tak, tak. Tulleriiaaginnalerput. Suu, Nimo Thomsenip isertitai. Nimo Thomsen. Isertitaasa tallimaat. Tak, tak. Tassa naammagilerami tanivoq. Sekundit aamma 17-iinnanngoramik. Nimo aatsaat qulingiluaraartitsilluni isertitsivoq, isertitsinaveeqaalaariarluni. Suu. Kisianni tassa isaatilerami. Isaatiinnaavilerlugit aamma. Una isertitsinngitsoq suli isertitserusuppasikkaluarpoq. Aap. Kisianni sekundit arfineq-marluinnanngorput. Imaassinnaavoq naamik. Sekundi. Sekundi inorlugu. Unammineq naammassivoq. IT-79 14-eraarluni ajugaavoq. UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Uani unamminermi isertitsinngitsoq. Taamaattoq målit napasuat eqqortaraluarpaat. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik nalunaarutiginnittoqassaaq imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata. Nalunaaqutaq arfinermut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanniit unammissapput. Tassani unamminermi Young Guns Futsal pinngitsooratik ajugaasariaqarput semifinalimut anngussinnaaniassagunik. Nagdlunguup naligiiginnarneq naammagisinnaavaa. Kisianni taanna aallaaviginiassallugu immaqa qajannarsinnaavoq. Aap. Qularutigissanngilarput tamarmik ajugaaniarsuarumaartut. Tassa sukataarfiussaaq pinngitsoorani. Unamminerit kingulliit marluk una arfinermut aallartittussaaq. Aamma nalunaaqutaq arfineq pingasunut T-41-69-ilu. Aap. IT-79-imi nummer 9, Nimo Thomsen. Nimo Thomsen. Arsarluarnerpaatut uani unamminermi. Nimo qassissaami taila. Suu. Pokaliaraatinik ulikkaarpoq. Tassa Nimo Thomsen arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq assilisittoq takoreeratsigu. Unammissuseq tulliit nalunaaqutaq arfinermut aallartittussap aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput aallarteqqissavarput maanngaanniit upingaarlalaariarluta.